Tsis tab tom yuav nqa mus them nuj nqis na, ua nyiaj poob los mas tshaj no cov no yog lawv cov li xwb na. Tu siab heev tsoom phooj ywg na. Xa mus daim dab thiab no tshuav zias dag lawm xwb na. Qab teb no pom lawv haus tshuaj hlawv tuag khuv khuv xim thiab pom lawv tuag ntshai li tsis kav haus tshuaj hlawv, yog muaj zias dag mas noj zias dag xwb na. Noj zias dag ob peb cam qe xwb thiaj tuag yooj yim na. Haus tshuaj hlawv mas koj mus hlawv yus lub siab mas siav siav thiab nkig nkig li lawm, li tom ntuj tsaig teb tsaus mas yus kho kho siab. Daim dab los hlau tej rab npleg ntev ntev xwb ces yus tsis kam dai thiab na. Ces yus lam noj zias dag tej. Qab teb no mas tsis muaj zias dag na. Npaum no nyiaj xwb tseem tshuav 16 ciaum thiab na. Tshuav cov no xwb tseem tshuav 16 ciaum mas thiaj li mus txog nrab na. Tu siab ne tsoom phooj ywg na, xa daim dab tuag li os. Leej twg hlub no ces ho pab mus tsim nyiaj tuaj kuv them nuj nqis thiab kuv thiaj tsis tuag kuv thiaj tau ua movie peb xauj na. Kuv tsis tuag li, tom qab no nej muaj kev nuj nqis ib twg kuv thiaj paub tau nej na. Nej tsis pab mas kuv tuag mas nej mas tsis muaj phooj ywg na. Tej nyiaj no khuv xim, ib daim no mas yuav yog mus li peb hnub zog mas thiaj tau ib daim ntsuab ntsuab li ntawd xwb os. Tu siab ne tsoom phooj ywg na, nyiaj no yus muab rau lawv thaij me ntsis rau peb tau saib tau ua chaw tshua xwb na. Sib ntsib li ntawd xwb ne tsoom phooj ywg, kuv nyiam thiab nco na.